Heute lesen wir Johannes Evangelium, Kapitel 9. Hoje nós vamos ler o Evangelho de João, capítulo 9. Kapitel 9, 1 bis 7. 9, versículo 1 a 7. Und dann werden wir auch das Abendmahl zusammennehmen. Depois vamos tomar a ceia juntos. An dieser Stelle heißt es so: Im Vorbeigehen sah Jesus einen Mann, der von Geburt an blind war. Ao passar, Jesus viu cego de nascença. Rabbi fragte ihn, seine Jünger, wie kommt es, dass blind geboren wurde? Hat selbst gesündigt oder seine Eltern? Seus discípulos lhe perguntaram: Mestre, quem pecou? Este homem ou seus pais para que ele nascesse cego? Es ist weder seine Schuld noch die seiner Eltern, erwiderte Jesus. Ist blind, damit Gottes Macht an ihm sichtbar wird. Disse Jesus: Nem ele nem seus pais pecaram, mas isto aconteceu para que a obra de Deus se manifestasse na vida dele. Wir müssen den Auftrag von dem, der mich gesandt hat, ausführen, solange es noch Tag ist. Es kommt die Nacht, in der niemand mehr wirken kann. Enquanto é dia, precisamos realizar a obra daquele que me enviou. A noite se aproxima quando ninguém pode trabalhar. Doch solange ich noch in der Welt bin, bin ich das Licht der Welt. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Dann spuckte er auf den Boden, machte einen Brei aus seinem Speichel und strich ihn auf die Augen des Blinden. Tendo dito isto, ele cuspiu no chão, misturou terra com saliva e aplicou-a aos olhos do homem. Geh zum Teich Shiloah, befahl er ihm, und wasch dir das Gesicht. Shiloah bedeutet Gesandter. Der Mann ging hin, wusch sich und kam sehend zurück. Então lhe disse: vá lavar-se no tanque de Siloé, que significa enviado. O homem foi, lavou-se e voltou vendo. Herr, wir danken dir für dein Wort Senhor, nós te agradecemos pela tua palavra und beten, dass dein Wort in uns pflanzt, Frucht bringt und wir das praktizieren können. Nós pedimos, Senhor, que a tua palavra possa gerar fruto em nós, que nós possamos praticá-la. Im Namen Jesu. Em nome Amém. de Jesus. Amém. Als Jesus vorbeigegangen ist, sah er diesen Mann, diesen blinden Mann. Enquanto Jesus estava passando, ele viu esse homem cego. Also was hat dieser Mann gemacht, damit er Jesus begegnen konnte? O que esse homem fez para poder ali alcançar Jesus? Hier in dieser Stelle hat er nicht viel gemacht. Nessa passagem ele não precisou fazer muita coisa. Das war allein die Gnade Gottes, die ihn erreicht hat. Foi apenas a graça de Deus que o alcançou. Das war der Augen Jesu, der ihn gesehen hat und gemerkt hat, dieser Mann ist in Not und ich werde ihm helfen. Foram os olhos de Jesus que perceberam ele e viram ali tem homem em necessidade e eu vou ajudá-lo. Und ich möchte damit anfangen, diese Stelle, ihr Lieben, E eu quero começar com isso nessa passagem. damit wir uns erinnern, wer unser Gott ist. Er ist ein gnädiger Gott. Que a gente possa lembrar quem o nosso Deus é. Ele é Deus cheio de graça. Er kennt dich und er sieht deine Situation. Ele te conhece e ele vê a sua situação. Und er ist bereit, dir eine Hoffnung zu geben. E ele está pronto para te dar a esperança. Eigentlich, er hat schon gegeben, oder? Na verdade, ele já te deu. Denn er sandte Jesus Christus auf dieser Welt. Porque ele enviou Jesus Cristo a esse mundo. Er hat meine und deine Not gesehen, Ele viu a minha e a sua necessidade. dass wir Richtung des Todes gehen und hat Jesus
geschickt, damit wir Richtung Leben Que nós finden. andávamos em direção à morte. E Ele enviou Jesus para que pudéssemos andar em direção à Bevor vida. wir noch irgendwas getan haben. Mesmo antes de fizermos qualquer coisa. Die Bibel sagt, als wir noch Sünder waren, Gott hat seine Gnade offenbart. A Bíblia fala que quando nós ainda éramos pecadores, Deus revelou a sua graça. Also dieser blinde Mann ist von Jesus begegnet worden. E esse homem cego aqui, ele foi alcançado por Jesus. Und die erste Frage von den Jüngern oder von den Leuten, das war, was hat dieser Mann falsch gemacht? Warum leidet er? E a primeira pergunta das pessoas que estavam observando foi: o que esse homem fez? Por que ele está sofrendo? Und das sehen wir hier in Vers 2. Das war bestimmt, was sie gedacht haben, eine Sünde in sein Leben oder von seinen Eltern. E nós vemos isso no versículo 2. Provavelmente eles estavam aqui pensando que isso foi causado por um pecado na sua vida ou um pecado na vida dos pais. Und Jesus antwortet hier in Vers 3, er ist nicht so wegen seiner Sünde und auch nicht wegen den Sünden seiner Eltern, sondern er ist blind, damit Gottes Macht an ihm sichtbar wird. Jesus disse: nem ele nem seus pais pecaram, mas isso aconteceu para que a obra de Deus se manifestasse na vida dele. Die anderen fragten sich, warum leidet er? E os outros estavam lá se perguntando: por que ele está sofrendo? Und Jesus antwortet, woran oder wohin kann dieses Leiden ihn bringen? E Jesus responde: para aonde esse sofrimento pode levá-lo? Und manchmal ist das auch so mit unseren Schmerzen. E às vezes é assim também com as nossas dores. Wir fragen oft, warum leide ich? Warum? Nós nos perguntamos: por que eu estou sofrendo? Por quê? Und Jesus und Gott möchte einfach uns den Fokus auf einen anderen Punkt bringen. E Jesus quer nos trazer o foco para outro ponto. Nicht uns fragen, warum etwas geschehen ist unbedingt, aber wozu dient das, was mit mir passiert? E não nos perguntar por que coisas assim acontecem, e sim para onde isso daí, para que isso pode servir. Das war hier in dieser Begegnung diese Bestimmung Gottes. E aqui ele tem um encontro com destino, propósito de Deus. Damit der Werk Gottes, also damit oder die Macht Gottes sichtbar wird in sein Leben. Para que o poder de Deus se tornasse visível em sua vida. Also Jesus lässt es hier ganz klar, warum auch er zu diesem Mann gekommen ist. E Jesus deixa aqui bem claro porque ele veio a esse homem. Er ist gekommen, ihm zu helfen, ihn zu heilen, Veio para ajudá-lo, para curá-lo. aber er ist auch gekommen, zu sagen, wer er ist. Mas também veio para mostrar quem ele é. Dass er nicht nur ein Prophet ist Que ele não é só profeta oder nicht ein Wasser, Água Pras, tá.
Deve estar. Ah, deve ter que pegar aqui. Deve ter que pegar na salinha. Er ist gekommen, um zu sagen, ich bin der Erlöser, Jesus. Ele veio para dizer: eu sou o Salvador, Jesus. Also, Jesus heilt ihn am Ende dieser Begegnung. E Jesus o cura no fim desse encontro. Denn wir haben hier diesen Bericht, also diese Geschichte gelesen und am Vers 7, er kommt zurück, also wieder sehend, er kommt zurück geheilt. E nós vemos ao fim desse relato, no versículo 7, ele vem e ele pode ver, ele vem curado. Diese Heilung war eine Bestätigung für die Werke Gottes durch Jesus. E essa cura foi uma confirmação da obra de Deus através de Jesus. Er ist derjenige, der gekommen ist, um zu erlösen, zu befreien. É aquele que veio para libertar, para salvar. Und wir wissen, er ist aber nicht nur unbedingt, um uns von dem Leid dieser Welt zu erlösen, E nós sabemos, ele não veio apenas para nos libertar do sofrimento deste mundo, denn hier in dieser Welt werden wir Bedrängnis haben, porque aqui nesse mundo nós passaremos por aflições, aber er ist gekommen, um uns von der Strafe zu befreien, ewige Strafe. mas ele veio para nos libertar da pena eterna. Also wir haben eine Befreiung gegenüber Gott, dass wir keine Strafe oder keine Gericht bekommen werden. Nós temos essa libertação em relação a Deus, porque nós estamos livres do juízo de Deus. Und das ist etwas, was uns mehr und mehr befreit von unserem Kampf in dieser Welt. Isso é algo que mais e mais nos livra na nossa luta nesse mundo. Denn wir können durch die Schmerzen in dieser Welt durchgehen, Porque nós podemos suportar dores nesse mundo, aber zu wissen, dass wir für die Ewigkeit vergeben worden sind und befreit worden sind von unserer eigenen Schuld, saber que nós fomos libertos da culpa, da nossa própria culpa, das gibt uns eine extra Kraft sozusagen oder eine saber que nós somos Sicherheit. libertos da nossa própria culpa para a eternidade, nos dá essa força e essa segurança. Deswegen, egal was es geschehen mag hier in dieser Welt, wir sind sicher, dass wir durch das Opfer Jesus gerettet sind. Porque não importa o que aconteça nesse mundo, nós temos a certeza que nós estamos salvos pela justiça de Deus. Also das war diese Frage von den gewesen, warum leidet er? E é essa pergunta que eles fizeram, por que ele está sofrendo? Also gerichtet hier auf diese Erde, auf das Hier und Jetzt. Also diese Frage ist eher gerichtet auf das Hier, ne? Warum leidet er hier? Wegen seiner Sünden? Essa pergunta foi direcionada a por que ele está sofrendo aqui nesse mundo. Aber Jesus bringt den Fokus auf das Werk Gottes und das ist eine ewige, dass sein Werk eine ewige Auswirkung hat.
Mas Jesus ele traz o foco à obra de Deus que tem consequências eternas. Deswegen, ihr Lieben, es ist wichtig, dass wir, wenn wir durch den Leiden gehen, Por isso é importante, queridos, quando nós passamos pelo sofrimento, sei es eine Krankheit oder finanzielle Schwierigkeiten, seja por doença ou problemas financeiros, ist, dass wir nicht hineinfallen in diesen Murmurar, Reklamar, in diesen Jammern. nós não podemos cair nesse murmurar. Aber uns immer die Frage stellen, wie kann das Werk Gottes sich manifestieren durch meine finanzielle Not zum Beispiel. Mas sempre nos perguntar como é que a obra de Deus pode se manifestar através, por exemplo, da minha dificuldade financeira. Wie kann das Werk Gottes, was er schon in mein Leben getan hat, denn ich bin errettet von ihm worden, sich manifestieren in meiner Krankheit? Como é que a obra de Deus que ele começou em mim, eu já fui salvo por ele, pode se manifestar, por exemplo, através da minha doença? Wie kann das sein, dass ich trotzdem hier leide und durch Bedrängnisse gehe? Como é que pode ser que, apesar de eu passar por sofrimentos e aflições, Menschen über die Güte Gottes wissen durch dein Leid, durch dein Leben. pessoas possam experimentar ou conhecer da bondade de Deus através da sua vida? Das ist die Frage, die wir uns immer stellen können, wenn wir in Schwierigkeiten liegen. E essa é a pergunta que nós sempre devemos nos fazer quando estamos passando por Denn dificuldades. dieser Mann hier wurde geheilt, damit das Werk Gottes sich manifestiert. Porque esse homem, ele foi curado para que a obra de Deus se Seht manifestasse. ihr, wie der Fokus sich ändert? Vocês viram como o foco foi mudado. Wir können hier predigen allein auf diesen Mann. Gott ist gekommen, damit er gesund ist. Und ja, Gott sei Dank konnte er wieder sehen. Nós poderíamos pregar aqui que Deus veio para que esse homem possa se tornar saudável e graças a Deus ele pôde ver novamente. Aber das geistliche Sehen Mas a visão espiritual hat sich auch damit geöffnet. Und das ist viel wichtiger für das, was hier diese Stelle uns auch berichten möchte. A visão espiritual também foi aberta. Isso é mais importante e é o que essa mensagem quer nos relatar aqui. Denn sie haben hier ein Wunder erlebt. Porque eles experimentaram um milagre. Und sie könnten nach diesem Wunder entweder glauben oder nicht, dass Jesus der Messias ist. E após esse milagre, eles poderiam crer ou não que Jesus era o Messias. Also das Entscheidende ist nicht, ob dieser Mann jetzt wieder sehen kann, physisch, sondern ob er in sein Herzen glaubt, dass Jesus der Herr ist. E o decisivo aqui não é que se esse homem poderia ver com seus olhos físicos, mas sim, se ele poderia ver com seus olhos físicos, mas sim se ele creria que Jesus era o Salvador. Deswegen, ihr Lieben, lasst uns für den Herrn ein Herz bitten, der bereit ist, Por isso vamos oferecer a Deus um coração que está pronto sich anzupassen in jeder Situation, para se adaptar em qualquer in situação. jeder Situation des Lebens. Qualquer situação. Sei da vida. es in Freude oder Traurigkeit, Na alegria, Unfreude wollte ich sagen. na alegria ou na tristeza, Sei es in Reichtum oder Armut, na riqueza ou na pobreza. sei es in jeder Situation, dass wir als reife Christen lernen, wie kann die Güte Gottes durch mein Leben ausgestrahlt werden. Seja em qualquer situação, nós como cristãos maduros temos que aprender em qualquer situação
a nos perguntar como a bondade de Deus possa ser Nein, lass uns refletida. nicht Zeit verlieren wegen dieser religiösen Fragen, ja, hat er gesündigt, deswegen leidet er oder nicht. Não vamos perder tempo nessas perguntas religiosas. Se ele está doente porque pecou, por exemplo. Sondern lass uns unser Fokus richten auf das, was wir gerade leben. Wie kann man so in dieser Situation Gottes Güte ausgestrahlt werden? Vamos nos concentrar no que a gente está vivendo aqui, como essa situação possa ser usada para refletir a bondade de Deus. Es gibt auch eine Stelle im Philipperbrief 4, Existe também uma passagem na carta aos Filipenses, capítulo im 4, Vers 12. Da steht es, versículo 12. der Apostel Paulus sagte, ich kann in Armut leben und mit Überfluss umgehen. Ich bin in alles eingeweiht. Ich weiß, wie es ist, satt zu sein oder zu hungern. Ich kenne Überfluss und Mangel. Sei o que é passar necessidade, sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Also soll es finanzielle Not sein. Warum Gott? Warum Gott? Also das ist kein weiser Weg, sich damit umzugehen, sondern Seja um problema financeiro, e você pergunta por que Deus? Por que Deus? Isso não é uma maneira sábia de lidar com isso. sondern lass uns in jeder Situation Gottes Güte und Weisheit ausstrahlen. Mas vamos, em todas as situações, refletir a sabedoria e a bondade de Deus. Warum Gott diese Krankheit zum Beispiel? Konnte er hier, wir kennen nicht die Lebensgeschichte hier dieses Mannes, der blind war. Porque, por exemplo, essa doença aqui, nós não conhecemos a história desse homem que era cego. Er könnte sich auch fragen, er könnte sich auch selbst richten. Ele poderia mesmo se perguntar e fazer essa autoavaliação. Aber Gott, also Jesus in sein Leben, bringt ihn zu einem anderen Fokus. Mas Jesus, em sua vida, o traz a novo foco. Jesus fragt ihn nicht, warum du so bist, diesen Mann so ist. Jesus não pergunta por que você está assim. Jesus kommt und heilt ihn Jesus vem e o cura. in eine sehr komische Art und Weise. De uma forma bem peculiar. Also sich Schlamm zu nehmen, spucken, Gott hat seine Art und Weise, wie er Dinge tun kann. Ele cuspiu na terra, assim, Deus tem a forma como ele age. Aber er ist einfach gekommen hier, um ihn zu befreien und ihn zu heilen, Mas ele veio aqui para o libertar e o curar. um ihm eine neue Identität zu geben. E dar a ele uma nova identidade. Also es war jetzt ein neuer Mann, der nicht sehen könnte, jetzt er sehen kann. Ele agora é novo homem que ele não via e agora pode ver. Also ab hier fängt er ein neues Lebenabschnitt. E a partir de agora ele começa novo segmento da vida. Mit welchem Zweck? Gott zu proklamieren oder das Evangelium zu proklamieren, wer Jesus ist. Com o propósito de proclamar o Evangelho, proclamar quem Jesus é. Jesus hat ihn geschickt,
um sich zu waschen. o enviou para se lavar. Und das Wort sagt, dass diese Stelle heißt Shiloach, also das bedeutet der Gesandte. E a Bíblia fala que esse local se chama Siloé, que significa o enviado. Als auch ein Zeichen, eine Bedeutung zu sagen, der mich geheilt hat, ist derjenige, auf dem ihr wartet. Como sinal de que aquele que me curou é aquele que nós esperávamos. Der mich geheilt hat, ist der Messias. Aquele que me curou é o Messias. Und so oft werden wir so geprüft, auch in unser Leben, in der Not, in der wir leben. E tantas vezes durante a nossa vida nós somos provados por necessidades. Wo wir Gott Zeuge sein können von ihm oder einfach schweigen. Onde nós podemos ser testemunhas de Deus ou nos manter em silêncio. Aber du bist berufen, Gott hat dich gerufen, ein Zeug von ihm zu sein auf dieser Welt. E Deus te chamou para ser uma testemunha dele neste mundo. Das, was du machst, das, was du tust, in dein Leben soll diese Güte Gottes ausstrahlen. Also du kannst auch Menschen in die Nähe Gottes bringen. O que você faz na sua vida deve refletir a bondade de Deus. Você pode trazer pessoas para mais próximo de Deus. Dieser Mann hier, wenn wir hier weiter lesen würden, er geht zu den anderen Menschen, ne, und sagt, dass er geheilt worden ist von Jesus. Nos versículos seguintes, nós vemos que esse homem vai a outras pessoas e fala que ele foi curado por Jesus. Ohne Scham, er hat sich nicht geschämt, Sem vergonha. Ohne Ele não Angst. se envergonhou, ele não teve medo. weil er könnte auch ausgetrieben werden von dem Ort, wo er war. Ele poderia muito bem ser expulso lá do lugar onde ele estava. Allein zu sagen, dass Jesus ihn geheilt hat. Apenas por dizer que Jesus o curou. Und manchmal haben wir Angst oder schämen wir uns, über Jesus zu sagen. E às vezes nós temos medo, ou nos envergonhamos de falar sobre Jesus. Weil wir vielleicht gedemütigt werden Porque talvez nós passaríamos por uma humilhação. oder weil wir eine Besonderheit verloren werden, so eine, wie sagt man, eine Que poderia causar danos para a reputação. Reputation, oder? Ja, genau. Das sind so diese Ruf, okay, dass wir diesen Ruf verlieren können. Aber weißt du, du glaubst an Jesus Christus, dass er der Herr ist? Mas você crê em Jesus Cristo, que Ele é o Senhor? Die Bibel sagt, dass hier in zum Beispiel Johannes 3, Vers 17, A Bíblia fala, por exemplo, no Evangelho de João, capítulo 3, verso 17. 17? genau, dass Gott seinen Sohn ja nicht in die Welt geschickt hat, um sie zu verurteilen, sondern um sie durch ihn zu retten. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo não para condenar o mundo, mas para que esse fosse salvo por meio dele. Und dann in Vers 18, Versículo 18. wer vertraut an ihn, an Jesus hier? Wer vertraut an ihn, an Jesus? Amen. Amen. Wird nicht verurteilt.
Aber wer nicht glaubt, ist schon verurteilt. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado. Das Wort sagt auch, wenn du glaubst A palavra também diz, se você crê an Jesus, also hier in das Evangelium von Johannes wird auch das Licht genannt. Also wenn du an das Licht glaubst, se você crê em Jesus, e o Evangelho fala assim, na luz, se você crê na luz, wirst du ein Kind des Lichtes. você se torna filho da luz. Wir haben eine neue Identität bekommen Nós durch recebemos Jesus. também uma nova identidade através de Jesus. Nicht, weil wir geheilt worden sind von einer physischen Krankheit, Não talvez por termos sido curados de uma doença física, aber allein durch den Glaube an Jesus. mas somente através da fé em Jesus Cristo. Vielleicht hier diese Stelle hat eine Tür aufgemacht, dass dieser Mann an Jesus glaubt, wegen also seiner Wunder. E talvez essa passagem tenha aberto uma porta para que esse homem possa crer em Jesus Cristo depois do seu milagre. Kann sein, dass du heute an Jesus glaubst, weil es hat angefangen mit einem Wunder in deinem Leben. Talvez você creia hoje em Jesus Cristo e isso começou com um milagre na sua vida. Vielleicht das war eine Prophetie, die sich erfüllt hat und dann hast du gemerkt, Gott existiert. Talvez tenha sido uma profecia que se cumpriu na sua vida e você percebeu que Deus existia. Irgendwas ist geschehen, Algo aconteceu damit deine Aufmerksamkeit zu Gott sich richtet. para capturar a sua atenção em direção a Deus. Das war allein die Gnade Gottes in Isso dein Leben foi a und in graça mein de Leben. Deus em sua vida e na minha vida. Er hat uns gefunden. Ele nos encontrou. Aber der Knackpunkt, Mas o ponto decisivo, was sich hier verändert für die Ewigkeit, ist unser Glaube an Jesus, dass er unser Herr ist. que traz mudança para toda a eternidade, é a nossa fé em Jesus Cristo, que Ele é o Senhor, Dass er unser Erlöser ist que Ele é o nosso Salvador, von dem Schuld, was wir gegenüber Gott haben. da culpa que tínhamos diante de Deus. Nicht, dass er mein Kellner ist, Não que Ele seja o meu garçom, dass wenn ich etwas brauche, dann komme ich zu ihm, um etwas zu empfangen. quando eu preciso de alguma coisa, eu vou até Ele para receber algo. Nein, dieser Mann wurde geheilt, damit er geht, damit er die Welt, das Licht gibt, was ihn erreicht hat. Não, Ele foi curado para que Ele vá e Ele dê ao mundo essa luz que o salvou. Und ihr Lieben, du bist heute hier in einer Situation, wo Gott kennt deine Situation. E você está aqui hoje numa situação que Deus conhece. Deus conhece a sua Und situação. er will dir besorgen und er kümmert sich um dich. E Ele quer cuidar de você, Ele cuida de você. Er ist gekommen auch, dass du deine Last auf ihn bringen kannst. Ele veio também para que você possa depositar sobre Ele seus fardos, Deine Sorgen, suas preocupações, deine Zukunft, deine Ängste. seu futuro, suas ansiedades. Also, und du hast totale Freiheit. Wir haben diese Freiheit, das hier zu tun. Und das ist die beste Stelle, das zu tun, hier vor Gott. E nós temos a oportunidade, e esse é o melhor lugar, diante de Deus, para depositar todas essas coisas. Aber Gott, er gibt dir das, auch damit du ein Zeuge sein kannst in dieser Welt. Mas Ele também te dá tudo isso para que você possa ser uma testemunha de Deus nesse mundo. Damit Menschen das Leben, das Licht begegnen durch dein Leben. Para que pessoas possam ter encontro com a luz através da sua vida.
Also du glaubst an Jesus, dass er dein Retter ist und dein Erlöser. Você crê que Jesus é o seu Salvador? Du glaubst, dass er sein kostbares Blut vergossen hat, um deine Schuld zu waschen. Você crê que Ele derramou o seu sangue precioso para te purificar das suas culpas? Du glaubst daran, dass er sein Leib gebrochen hat in deiner Stelle, Você crê também que o seu corpo foi partido em seu lugar, damit wir Hoffnung haben für Vergebung und ewiges Leben? para que possamos ter essa esperança de perdão e vida eterna? Wenn du daran glaubst, dann können wir ein Leben leben voller Dankbarkeit und Freude. E se você crê nisso, nós podemos viver uma vida cheia de gratidão Denn e alegria. Jesus hat uns das allergrößte Wunder gegeben. Porque Jesus nos deu o maior milagre de todos. Jesus sprach hier auch, ich tue das jetzt, ne, zum Beispiel in Vers 4. Ne? Jesus fala aqui, por exemplo, no versículo 4, Von dieser Stelle von Kapitel 9, von dieser Heilung vom blinden Mann. Vers 4. Da steht, wir müssen den Auftrag von dem, der mich gesandt hat, ausführen, solange es noch Tag ist. Es kommt die Nacht, in der niemand mehr wirken kann. enquanto é dia, precisamos realizar a obra daquele que me enviou. A noite se aproxima quando ninguém pode trabalhar. Der Tag hier repräsentiert das Licht der Gegenwart Gottes. O dia aqui simboliza a luz, a presença de Deus. Und die Nacht der Böse. E a noite significa aqui as trevas, Also, o mal. solange es noch Jesus da ist, Enquanto Jesus está lá, wollte er das Reich Gottes verkündigen, ele queria anunciar o reino de Deus bevor das Gericht kommt. antes do juízo. Und Jesus ist gekommen und uns auch einen Auftrag gegeben, E Jesus veio e também nos deu uma tarefa, bevor es uma missão. Nacht wird, bevor die Nacht kommt. Antes que a noite venha, Sollen wir Jesus proklamieren. devemos proclamar a Jesus. Deswegen, ihr Lieben, du wirst heute von diesem Wort auch kannst beten zu Gott, ein Wunder, eine Heilung, aber er möchte dir auch Kraft schenken, dass er durch seinen Heiligen Geist du eine Zeuge wirst. E por isso, queridos, essa palavra aqui, você pode pedir por um milagre, uma cura, mas Ele também quer te dar força para que você possa, através do Espírito Santo, Ser meus testemunhos. ser testemunhas de Jesus. Lass uns beten. Vamos orar. Herr, Senhor, wir glauben, du bist immer derselbe, gestern, heute und in die Ewigkeit. nós cremos que Tu és o mesmo ontem e hoje e por toda a Und eternidade. deine Kraft ändert sich nicht. E Teu poder não muda. Herr, dein Evangelium hat Kraft zu verändern Teu Evangelho tem poder para transformar und hat unser Leben erreicht, Herr. e alcançou nossas Wir vidas. glauben daran, dass du für unsere Schuld gestorben Nós bist cremos, Senhor, que Tu morreste por nossos pecados. und dass wir Hoffnung für ein ewiges Leben haben, Nós temos a esperança de uma vida weil eterna. du auferstanden bist. Porque Tu ressuscitaste. Und das ist dieselbe Kraft von deinem Geist, der in uns heute ist. E esse é o mesmo poder do Teu Espírito Santo que hoje habita em nós. Herr, und du siehst die Situation von jeder hier. E Tu vês a situação de cada um aqui. Herr, und wir bitten dich, dass du dich manifestierst, ein Wunder wirkst in den Leben von vielen hier. Nós oramos, Senhor, que Tu te manifestes e
faça um milagre na vida de muitos aqui. Dass du Menschen heilst, dass du Menschen befreist Que tu cures e libertes pessoas. und dass wir deine Evangelium so weiter verkündigen können, Herr, Possamos proclamar o teu evangelho. damit Menschen zu dir kommen, Herr, und sich hingeben zu dir, Herr. Para que pessoas possam vir e se entregar a ti. Herr, wir bitten dich um Kraft für jede Einzelne hier, Herr. Nós te pedimos, Senhor, por força para cada que está presente. Herr, für Mut, Por coragem, für Freude, por alegria. Herr, für ein Herz, der bereit ist, egal in welcher Not sich befindet, einfach weiter deine Güte zu verbreiten, Herr. Coração que, independente do que está passando, esteja pronto para espalhar da tua bondade. Herr, wir bitten dich, Herr, dass dieses Wort sich in uns lebendig tut, Herr. Nós oramos, Senhor, para que essa palavra se possa fazer viva em nós. Dass wie dieser Blinde eine neue Identität bekommen hat, um dein Name zu proklamieren, Herr. Como esse cego, Senhor, recebeu uma nova identidade para proclamar o teu nome. Dass auch unsere geistlichen Augen sich öffnen Que também os nossos olhos espirituais se abram. und wir von dir, von Jesus, anderen auch verkündigen können. Possamos, Senhor, também anunciar para os outros de ti. Herr, wir danken dir für deine Wirken hier in unserer Mitte, Senhor, nós te agradecemos pelo teu operar em nosso meio, durch dein Wort, Herr. através da tua Und wir palavra. möchten auch, Herr, dieses Abendmahl nehmen Nós zusammen. queremos também, Senhor, participar dessa ceia juntos. Als Erinnerung für das, was du schon getan hast. Memória daquilo que tu já fizeste, Senhor. Dieses große Wunder, Herr, Esse grande milagre. dass du, Jesus, für unsere Schuld gestorben bist und den Tod besiegt hast. Que tu, Jesus, morreste por nossas Am culpas. dritten Tag auferstanden bist. E morreu e venceu a morte e ressuscitou no terceiro dia. Im Namen Jesu bitten wir und Em nome danken. de Jesus nós oramos e agradecemos. Amen. Amen. Lass